Cyane uduha umunezero, uduha byinshi bitandukanye. Nabonye affiche zikirasika nga mu gisagara ca Bujumbura, ndetse n'ibi byakuzanye na cane cane ku munsi wa gatanu hariya kuri Zion Hotel. Bimeze gute? Uduha umunezero, turazi ko utamenyerwa, ariko ndashaka utubwire abariko badukurikirana muri kano kanya imyiteguro ya Kidumu imeze gute ku munsi wa gatanu. Bon, je niteguye, nama niteguye, ibintu birapanze neza. Ni kwa kundi ni ku mpwemu zidasanzwe. Bon, voilà, expérience murayizi irahari. Hanyuma ama exigence ya sono ni kujya nyene ntuzanira tumarana irungu No. ngo je mvuze No. zana sound na podium n'amatara bihagaze neza. Hanyuma kwinjira ni miliyoni 150, ni 30 ivyo. Hariho amamowete azotangwa ku matable y'abantu 8. Waravyumvise Yego. Kuri affiche ngaho murabibona. Hariho ama trophées azotangwa, hariho n'ama discours ku bantu babaheshimiwa. Basi, kuna kitu ingine. Urumva ko umuntu atazoza azoba ahombye cane, hazoba harimwo ibintu byinshi kandi Wewe witwa gute biryoshe. kwanza? Je ni Nice Sky. Nice Kari. Nice Sky. Sky. Izina ry'imodoka. Nice Sky. Nice Sky, Sky Nice. Oh. Cufatanya twumve ko utakivuga kwa kundi nyene ni Sky. Donc ni Bossière. Yeah. Yes. Oui. Nuko nyene. Bossière Sky Bossière. Ikiba bo canke ikiba bele kubera ikija muri film. Kidumu, watubwiye ko imyiteguro imeze neza cyane, twabonye kuri Oh, mu affiche. Gishinwa ni yumpanyu. Kuri affiche twabonye uri kumwe Sinota. n'umwana ariko arabikora neza cyane, amaze gutahukana ubushimwe Kiriho. bugira bubiri ku ndirimbo yiwe aha nihe mugiye guhura kuri giteramo kimwe. Bivuze iki guhura n'umwana mutonyi cyane kandi agukunda? Nabonye ko nawe mushigikira ku vyerekeye umuziki. Bo kuri we aduza ingazi Bravo. kuko agiye mu kibuga cy'abatama. Kuri jewe nyeretse ko ndi mu mitima y'abana n'ababasumba n'ababasumba n'ababasumba. Donc je suis dans le cœur ama génération yose. Vyose urumva ko babirimo, génération za Kidumu zose none babirimo. abazoja kuri abakiri kusa sabagenzi nyene saba nyene tubona. None ndumva ko naje nzovuza. Course. Kandi ndabumvishe. Tubona ntibabonye na Bifesi yasubiyemo Ku mushaha. Ku mushaha. Nari mu mutima wiwe hajya. Tayari. Avugisha ukuri, nari mu mpwe muzima. Hanyuma kandi ce que j'ai aimé, yavuze: "Yo Kibido, big up." Urazi ni umuraperi. Ahubwo Kidumu, bihora bishika ukicara ukiyumvira kuzokorana collabo na Kiriku. Aye. Twaje tarabivuze. Erega birashoboka. None mu Umwanya ugeze. None mu cyumba nitujyama n'imibu ikarengana tugakora collabo? Tayari. Imibu. Collabo y'imibi bimeze gute ariko? Bon, uraryama wibaza ngo uri wenyene kusoma twi refrain ngiyo. Ararenganye, ariko bantu b'Imana, ndibaza ko ku munsi wa gatanu atagusiba. Mwe babiri ni muri série. Gute kandi? Ni interview tuyivemo. Je ndiko ndiyumvira ukuntu vyoba bimeze Kidumu muri collabo n'umuririmbyi w'umuraperi ariko ararapa, Kidumu yinjira muri canke refrain. gaca tugashanja role. Ugacura. Gituma akaja muri rap, Kiri kaja muri R&B. Ego. Nagiye ndamubona ari ku point point. Point. Yeah. Ay. You. Wesh. Big up, Ah, big up. Ai. Kidumu, ku munsi wa gatanu ariko adukwirira muri kano kanya, ndibaza ko ari na benshi cyane. Twabonye Ages Awards yari yagutumye ko kugira ushobore kuduha umunezero, kandi ndibaza ko hari na byinshi cyane Ages Awards mwakoranye, hari n'imyaka myinshi cyane muri ko murakorana. Ages Awards ubivuze kwiki ko nakorane ikiraramura ikirafasha abaririmbyi kugira ngo bashobore gutera imbere? Narabonye itangura. Yatangwe muri arena. Ingorane. Y'amashugwe. Abakritika oh batanze imidari ya Jeux Olympiques, oh ngo umudari umwe bawusangira ari babiri, oh abandi bakerekana agasuzuguro ngo award mumpaye n'ivyo bintu byanyu ngo muce muyihakana, kandi akabivuga kuri social media. Yeah, of course. Ariko petit à petit l'oiseau fait son nid, siko bavuga? No. Azogeraho. Bagwanira kwijamo. Hazogeraho n'abafumu bashigwamo Bashaka kwijamo. bafashe umuntu kugira ngo ayitsindire. Abafumu bajya amahera mu gufasha umuntu, bamuha ibiheko ngo Kugira ashobore award. kwinjiramo. Atsinde award. Ino muri ino minsi ibirozi biriko birakora cane. Mangetengete. Amangetengete. Kidumu, tugeruka mu gihugu kibanyi c'u Rwanda muri yari ouverture yari karalansa Ivan Muziki, yaralansije album yiwe ya mbere. Byari bimeze gute? U Rwanda rwakwakiriye gute, na cane cane ko wari wababwiye ati muhabe abantu nubakiye urukundo? Baraje, barabibonye, kuko je ntacyo mpisha. Ivyaraye bibaye, uko bigenda kose nde muca mubibona. Na cane cane. Bon. Kandi ku myaka ndiko, nta kintu je ntarabona. Jewe n'umu artiste nohanura, bishise ntibigende uko vyifuza, ntucike intege, bandanye. Umunezero uri kwikorosi. Niko je menyereye, nta kintu ntarabona vraiment. Imyaka umaze mu miziki. Nta kintu ntarabona, na public narayibonye ahatari Nta public, bishasha urumva ni na vya public bindi. ikabura ahandi nkabibona, nkavyakira. Ipantaro igatabuka ndiko ndatamba, narabibonye, j'ai vécu tout ça. Sponsor bakayimba, sponsor bakayinyima, narabibonye, nta kintu ntarabona. Urukundo rukaba, urukundo rukagenda, abagenzi nafashije Bamwe bahinduza bakagumana. abansi. Nta kintu ntarabona. Byose. Ni ukuvuga ngo uko wakiriwe n'uko byagenze byose urabishima uko. Ah, oh. As Kidumu, dusa nk'abarangiza, urabona ko ufise programme nyinshi cyane yo kuritegura. Kubera Bazi ku munsi wa gatanu nyinshi cyane. Nk'abandi umuraperi rurangiranwa, jiwe ngiye gukora Kiriku. Ariko murazi ko Ndamukorere Kiriku. Inyuma kubona Kidumu, inyuma kubona ko umuririmbyi afise n'izitaraje kandi abivuye utyo. Y'uburaperi, yo kurapa. Muraperi, reka. Kidumu agiye kuri stage na Kigingi, bakagira igiteramo, abantu bose bumva batwenze. Kidumu naririmba, adugiye kuri stage gusa atwenze abantu. Oya. Yofata nka 5 minutes akaba atwenze abantu. Abantu benshi bagomba ngatanga ibanga. Oya, jewe rap vraiment ndayironka, tuyihabwe, ndazi ko turi benshi. Rap collabo na Kiriko akiri. Aya bajemi. Kidumu aririmbe rap, Kiriko yinjire aririmba rofre. Oya, biroroshe. Kiriko aragira rap, je ngaca par exemple, vuze par exemple, ngaca ngira refrain. Pum, pum. Sidasanzwe kumpwemu, kumpwemu sidasanzwe. Ujya nawe agaca avuga yo aha ni he? Aha ni aha nyene. Tuzoguma aha, tugendeye hariya, tugaruke aha. Aha nyene. Urabona. Aha ni indirimbo igaca yitwa Kidumu. Aha ni. Tukureke, urabona ko n'umwanya uriko uragenda cyane. Murakoze cyane. Ariko tumira abantu ku munsi wa gatanu Na cane uri kugenda cane. kwitegura. Ibintu bizoba biri sérieux. Ntimuze muraraba ibiganiro vy'iwanje hanyuma mwibaze ngo nikomeze. Ndi muhira, ndi papa, nta mugore Kuri wanje stage. je ndwenza gake, apana cyane gake. Kuko umugore n'umugabo ushaka kubamenya burya, barabe muri embouteillage naramuganira. Nari wavugisha ukuri. Ivyo nazi ko Abavye. jeje nyene gusa. Nuko barabaha. Na wewe nuko aho usanga baragufashe hanyuma rero. Dutumire abantu, dutumire Bo, abantu. Ije ngeze muhira ndi umupapa, ngeze ku ishuri ry'abana, nja mu nama y'abavyeyi, nta musitare mba afise. Ngeze kuri scène aho Umuziki. ni ku kazi. Hanyuma Mw'ishengero uri pati. Ndiko ndaganira n'abantu, birandyohera kubona bariko baratwenga, birandyohera kubona bose bari à l'aise, batabona vya bindi batuzi ko ngo turabasazi. Oh, voilà. Playlist ya Kidumu ku munsi wa gatanu imeze gute? Sindabizi, birizana. Nagira vyamaze kuba biteguye. Oya, birizana, ariko vyarateguwe depuis longtemps et tous les jours. Twazana na Nyaboda? Même, Twazananye na Boda Boda Band. Ha, une surprise à ne pas rater. Murakoze cyane. Kidumu, tugushimire cyane. Ndibaza ko tukureke. Sinasanzwe. Wakoze cyane, Kidumu. Ni amapiano. Oh, izoba ari afro yiwawe. Tugushimire cyane, Kidumo. Nibaza yuko abakunzi ba Explosive, abakunzi b'umuziki ndundi muri rusange bazohibera, ibintu bizoba bimeze neza cyane. Ibintu bizoba bishushe na Sigatura cyane ivyuma. cyane. Bagusubize ko arabe ko vya vrai. Mumusubize ko Kidumo, murabe ko. Nuko nyene. Big. Nuko nyene. Babalao Terminator. Asante. Batuzimane gatoyi, twerekeze umushitsi wacu, na cane cane tuzohabe ku munsi wa gatanu 15. Kenzo, ninde yagukoresheje umwana? Tumufunga ubu nyene. Bagize gute? Uriko urarabona bo mingahe, Kidumu? Uri gato gato, ariko sivyo Babirabirahe. Ushaka kuja i Buraya. Birihuta. Umuzungu araje. Ariko je nzoca ngaruka. Je nshaka kugaruka. Ushaka ugumeyo, uzoca umenye ukuntu babayeho. Kidumu. Wibaza yuko ari umupolisi uzobona guhiga ngaha? Oya. Abitozeka. Barabizi système yahajya. Ushoboye urakarifiya. Aho ugenda unyibiye akabanga. Ikunaniye uzoca uyiga uri mu nzu. Ba Mipro basanze bameze neza hari. Amipro twari kumwe ameze sawa. Yavuze ko azogaruka. Ega bose bazogaruka. Bazogaruka ryari? Bazogaruka. Za murababwira ko tubakumbuye mubabonye. Bazogaruka gusa nuko tutazi histoire yabariye, ariko arondera kugumayo. Ariko iyo kugaruka turayizi. Ata kibazo afise ni sawa. Iyo kugaruka Ameze neza ni sawa. Kandi acakunda cyane ngaho gusonja. Ariko amenya différence y'igihugu ciwe n'igihugu c'abandi. Ego Kidumu, ndagushimire cyane. Asigaye nawe ugende ugaruke. Mutuzimane gatoyi, duherekeze umushitsi wacu na cane cane.